Bi navê Xwedê mezin û dilvan, guhdarên rêzdar silav û rehmetê Xwedê li ser hin gubin her cihekî hin guhdariya me dikin, xweşhal û bextewerîn xeleke kadî li bernameyê digel banxwazan geştîne êk. Xwedê hez ketin di vê xelekê de dê behsê tewerekî giring keyn ewîş Leyletul Qedr. Her dîsan em wekî dibêjin ya diyar ku em yê li wan 10 şevê dîmahî ka heyva Remezanê de helbete bêjîn ev şeva Leyletul Qedr rûn û aşkirayî yan bi zalalî bêjîn diyar niye ka kîş şeve eva ku ya bi qedre û Quran tê de hatiye xwarê. Her dîsan çend gumanek ku têne rijandin ser bijîn Leyletul Qedrê Xwedê hez ketin dê bersivê waş deyn û dihêne li ser hindêş ku xêr û bihayê vê şev hewandinê van şevên bi qedir ka çend e. Xwedê hez ketin bo vê carêş mêvanê me yê zorbarêz Doktor Ebdulheq Akreyî gotarbêj û mamosteyê zankoyê dê digel me de bîtin. Em xêrana te dikin doktor. Xêr û rêjîne ser hûn ku Xwedê me razî bîtin. Ser razî. Doktor em her li wê pirsiyarê dest pê bikin. Em bijînê şeva Leyletul Qedr çi ye û ev şeva henê bijîn bo çi me remek hatiye danan. Xwedê Teala çi hikmet bi vê şevê hebîye. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve habibina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê min vêtin ez têgeşneka xelet raz vekim eve. Bele. Kulalî gelek Musulmanan çêbûyî. Wetf tê digehin ku şeva qedrê bes ya bi qedre çunke Xwedê Teala Qur'anê tê de nazil kirî. Eve têgeşneka pesend niye. Ya durust niye. Ya durust çi doktor? Ya durust ew ev gerdûne çêkerê Xwedê ye. Û ew ê nav gerdûnê jî da. Xwedê durust kirî. Xwedê teserrufê tê de dikit Ezze ve Cel bi hikmeta xwe. Xwedê gêray hindek cihê pîroz kirîn. Çunke di ilmê wî de ye ku ev wan ciheya rîdanêt mezin di tê de rîdan dirust bin. Kesên pîroz dê di wan ciha de peyda bin û û dê mesîra jiyana xwe tê de bin. Daweka pîroz bo Xwedê di van ciha de dihête kirin. Wekû meselen Kabe ye, wekû Medîna Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem e, wekû Quds e. Xwedê gêray hindek ewqat pîroz bibin û sîn dîşiya pêxandî. Yani والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس والضحى والليل إذا سجى والليل إذا يغشى والشمس وضحاها. هندك أوقات خديت بيروز جيراين بحكمة أخو رب العالمين يزاني في وقتها مثلا إنسان في وقتي دا وقت صراحة خلقية وشولة خلقية كسك چيت كار بینید بون زیگونا خوده مثلا بنمونه فأف وقت بيروز كري مثلا ما صلاة الضحى هاي مثلا ما الثلث الأخير من الليل هاي ينزل الله. عينا خدت على جيروي اتناف بني الملائكة الخراب بيروز تري حملة العرش جبرائيل أمين الوحي. چونکە مهمت مهمت مازنت به الداينة به. المخ البني آدمي خدت على الجيرين الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن البشر رسلا. يعني خدي اصطفاء كري نو بشري دا قاصد. يعني الخرا نخ باكشتر الخرا خدي بخوال بجوتين كو في بيومي أو خدي بكتا خليفة في بيومي بدأ تفي أو بجينا تشي بجينا همو عبد رب العالمين. فإذا أبا ملك خدي يتصرف فيه بحكمة وبعدل. بحكمة عدلش حاشا خدي على ظلم بكت. يون عبثا إيكي هل بجيد يون وقتك هل بجيد معناتي دون بيت. عينا أفشفا خدت على العلم ويدايا وخدت على دانا كو بيدوز بيد أفشفا. أولا بله. ما قلتي بس أو نية كو قرآن تدون وهي سببك رئيسية كو قرآن تدون نازل كري رب العالمين. بس بري كو قرآن تدون نازل ببيتن. أفشفا خدت على ترخان كري چونك كتو قرآن تبقى يعني إن أنزلناه في ليلة القدر. في ليلة القدر موجود هو. خدت على قرآن شو تدون كري نازل كري. يعني قبل نزول القرآن كانت ليلة يعني مباركة. بل فيش عندي أفشفة خدت على جراي فيش دا الصالانة ات اجت شباب 21 23 25 هاي رمضان دا يجي رايت ويش دا أوامره بدت ملائكته تفصيلا قضاء وقدر يتويس غلي خري. بله. هموية. Li jiyanê û li mirinê û li dewlemendkirinê û li feqîrkirinê û li êdiziyê û li keyfxweşiyê belav ketin û muhîma teslîmî kê biket? Teslîmî melaîketa biket. Loma Rebbil Alemîn fermûd, Hamîm wel kîtabîl mubîn. Sîndê bi Quranê dixwînît. Înna enzelnahu fî leyletîn mubareke. Ema Quran ya nazil kirî şeveka pîroz da. Ew şev bû çi ya pîroz e? Înna kunna munzirîn. Çunke di wê şevê de yufrequ kullu emrîn hekîm. Yufassalu kullu emrîn hekîm. Yanî li ilmê Xwedê ye, li lewhil mehfûz e. Ev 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 ewamir e, ev fermanê di Xwedê ye. Di lewhil mehfûz hêne derê. Ilmê wan dê çi? Dê belav bîtin bo melaîkete evê ku van mehîma, van mehama rabin. Evê mena fîha yufrequ yanî yufassalu kullu emrîn hekîm. Kullu emrîn hekîm. Baş e çi li wê hikmetê meztir e ku kelamê Xwedê axir kelam ku Xwedê Teala, axir peyam ku Xwedê Teala virê ket bo vê beşeriyetê e çi axiftinek li wê axiftinê hekîmtir heye? Nexêr. Lewma Xwedê Teala ew hikmeta Quranê Ew di nav Quranê de nazilbûna Quranê destpêka wê di vê şevê de lewhel mehfûz bû kirê bi esmanê êkê. Feîden yanî ev şeve ne bes ya pîroz e Quranê nazil bû ya pîroz e çunke di hemû salê wê şevê de yufrequ kullu emrîn hekîm. Ne qeziye bes zikrayeke bîrhatineveke em saxt keyneve û rêzê lê dadneyîn her wekî însan bîrhatinevê yê mesela me yê tem bîrhatinevê netewî. Wene meniye roja ku pîroz bûye bû neteweyî serkeftina ku mezin ya tê de bûye em hemû salê sax dikeyne ve me wextê xwe deynê şey bes ev bi tenê niye. Em dê pitir inşallah hîn li ser hindê. Kok şêrwant ev gelek muhîm e bîr ev bila wetiftê negîn bes ev bîr neve. Wê new bîr neve ku tê de ku Qur'ana tê de hatiye xwarê nazil bûyî bes wê hindê bi tenê nageyînît hemû şevê di vî wextê de yufrequ kullu emrîn hekîm. Belê. Doktor bêjîn berê em bêne li ser xêra vê şevê an çawa em vê şevê sax bikeyne ve. Serederiyeka bêjîn ya durist gel bikeyn ku pitirîn xêr bêjîn em bi xwe werbigirîn vê şevê de ders û îbret. Em dihîne li ser hindek gumana ku tête behs kirin elbete te di axivînê xwe de ji amaje bi hindek tişta da dê pitir tefasîlê ne ser înşallah. Hindek gumanê te hîn bêjinê ku ev şeva henê Xêroyê ne ya hizor heyva ye. K'ennema hemî wekî şev hemî şev in û hemî şev wekî êk in. Gotina te yanî bijîn bersiva te bû. Xwedî ma ez çi bersiv Seydo ku Yan eva te amaje pê dayî hindek dibêjinê hindek çêdibît hindek zanayê kêmî ji bin nav me misilmanan de bes merûf in. Dibêjinê rast e mesela Quran ya tê de hatiye xwarin şeveka bi qedr e û xêroyê hizor bijîn hizor heyva ye. Bes ne bû vê gavê ye. Bû bû rabirdû ye. Bîr hat neke em sax dikeyne ve rêzgirtineke bû. Teqrîben min caba vê vê gumanê da ve. Me gotî ev me gotî ewlen ev şeve ne bes bîr hat neve ye. Ev şeve hemû salê de yufrequ kullu emrîn hekîm. Fîha zerfiyê ye. Û Leyletul Qedrî ji zemaneke hemû hemû şevekê hemû şeveke li hemû salekê dubare dibîte be. Ve fîha yufrequ kullu şey kullu emrîn hekîm. Yanî ev fîha yufrequ yufrequ her kesekê zemanê erebî bizanîtin bizanîtin dê zanît yufrequ fi'lo mudari'e ye. Fi'lo mudari'î bo zemanê çi ye? Bo zemanê halî ye bo zemanê musteqbelî ye. Heke yufrequ kullu emrîn hekîm behsî rabirdû bû da got da Xwedê Teala di Quranê de fermît fîha furriqa kullu emrîn hekîm yanî berî nûke ew kete rabirdû emo emo feîzen fermît yufrequ û fi'l mudari yufîdu teceddud yanî di hemû salê de wekû vê şevê wekû vê şevê de ku şeva Leyletul Qedr e yufrequ kullu emrîn çê kullu emrîn hekîm ber vê çendê şeveka çi ye şeveka mubarek e. Piştî hingî Rebbil Alemîn bi xwe di Quranê de fermût Xeyrun min elfî şehr. Yanî min ya pê seyr e evê ku dibêjin xêrtir nîye taet tê de yan îbadet tê de xêrtir nîye li hezar heyva. Yanî Rebbil Alemîn bi zimanê xwe bi kelamê xwe yê hekîm yê difermût yuf xeyrun leyletul qedrî xeyrun min elfî şehrîn. Piştî hingî qediya bêjin bes bîr hat neve ye. Her yeke bes bîr hat neve bît. Dobû Rebbil Alemîn fermûd Tenezzelul melaîketu. Manê were hekem beyne deqa Suretul Qedr. Suretek taybet Quranê de ya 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 vî navê ye. Belê. Fayde min û te tê de çi ye heke bes mesele bîr hat neve bîtin. Bû de Xwedê Teala minnetî ser me ket. Ev hekem bes bîne Quranê neçîne fermûdê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û û te yanî şên bijîn. Hediya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çito Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem serederî digel vê şevê kiriye. Heke tu biçiye serederiya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem digel vê şevê bi gotinê xwe û kiryarê xwe guman bo te namîn te ve ev gumane çi cê xwe namînî çunke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûd men qame leyletel qedrî îmanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbî fermûd fîha leyletun xeyrun min elfî şehrîn men hurime xeyraha Feqed hurîmel xeyre kulleh. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem her deh şevê exîrî yê Remezanê sax kirîne be rîca çê rîca Leyletul Qedrê û yê gotiye hevalê xwe iltemîsûha fil eşril ewaxir xeyrul qurûn sehabê pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem men be'dehum xirî li vê şevê geriyayîn û pitir taet û îbadetê dikirîn da xêra vê şevê dest xwe bêxin. Bes heke em bêyne Quranê her fasl keyn li çê babetê hedîsê çûke dibêjin baba hindeka gumanî çê li hedîsê. Waniye? Rabbil Alemin fermûd inna enzelnahu. Inna enzelnahu. Enzelnahu eve yanî rabirdû ye. Quran me ya nazil kirî şeva qedrê de. Me gotin ku şeva qedr bes ya girêdayî niye ku Quran tê de nazil bûye. Ew îzafa tazîmê ye. Wema edrake ma leyletul qedr. Baş e bo da bêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wema edrake ma leyletul qedr. Bele. Ya çû ya ya çûyî. Ya çûyî. Tiştekê çûyî e tu dibû careke dîke behsê mezinatiya wê key. Yanî tu zanî ku çi ye Leyletul Qedr ya Resûlallah yê li bêjtê. Aha yanî bi mena hêj tu ev şeve hemû wextekî ya xêr e ya berdewam e. Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Ê re dihîne ser vê qediyê. Fermûy xeyrun. Her kesekê zimanê erebî zanît. Dizanît mesder çi elaqet bi zemanî ve niye û çi elaqet bi mekanî ve jî niye. Yanî xaseten zemanî. Mesder zimanê erebî Masdar, Kelîmet masdar, îlaqet ne bi rabirdûyî ve heye, ne bi mudare'î ve heye, ne bi musteqbelî ve heye. Yê mucerred el zemanî. Keennehu yê dibijît ev şeve di hemû wextekî de, di rabirdû de, anî de, nûke de, ayînde jî de her ya bi xêr e. Manê mişkîla van ev ê ku tên Qur'anê dî ehwaê dixwin, uqûlê dixwe tefsîr dikin, tîne derê id medlûlê luxewî. Qur'an bi zimanê erebî nazil bûyî. Yanî ev ê ku tê têgihiştina ku durist bû kelamê Xwedê wel bigrît mefrûz weto ve pabend bît qewaidê luxel erebîye. Ê lêre Rebbil Alemîn mesderê karî nayê. Negotî Leyletul Qedrî kanet xeyren. Negotî xêr bû berî nûke. Ya negotî Leyletul Qedrî setekûnu xeyren. Fermûy Leyletul Qedrî xeyrun. Xeyr mesdera me gotî çi îlaqet ne madî ve heye ne mudare ve heye. Feîden çi gav Leyletul Qedr hat. Her wextêkê hebît, rabirdû bît, nûke bîtin, ayîndeyê bîtin xeyrun min elfî şehr. Baş e. Xeyriyet diyar kiriye yan diyar nekiriye? Çi new'e xêriyetê de Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bo me diyar kiriye. Litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Ê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûtin Men qame leyletel qedrî îmanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbîhî. Feîden piştî hingî tê fermûd tenezzelul melaîketu ve ruhu fîha. Tenezzelû eynen fi'l mudari'e ye. Yufîdul çi? Yufîdul teced. Çi gava ev şeve hat melaîket û re'sul melaîke ku Cibrîl e wekû wekû vê vê şevê her salekê wekû vê şevê no têne ser çi? Têne ser erdê her wekî hedîsa Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem ke ededil çi? Ke ededil hesa. Min kulli emrin selam. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Erê piştî lêre ye. Bû de bijîtin selamun hiye hatta matla'il fecr. Yani vê behsî tiştekî dikir ku tu tê do vî. Yani tu tê do heta beres bide. Heke ew de bijît kanet hiye hatta matla'il fecr. Kanet yo robirdu yo çûyî. E negotî kanet bijît hiye. Yani ha hemû salekê wextê xwe ye heye heta çi? Heta matla'il fecr. Fetî geşnahu bi Qur'anê. Di vî gumanê la det ku ennehu ev mesele bes bîr hat nebe ye. Ev mesele bîr hat nebe niye. Teceddud e hemû salekê û leylekan pîroz e ya mubarek e weye wekû wê şevê de Quran Xwedê Teala li lewhul mehfûzê eyne beytul îzze fî semai dunya bes ev şeve hemû salekê wekû vê şevê yufraqu kullu emrîn çê kullu emrîn hekîm Xwedê ya gêro ya pîroz. Ehdathên mezin û yê pîroz yê tê de çi girîn yê tê de gêroyn. Hedethê xira mestirê nuzula Qur'anê ye. Hedethê li dîwê yufraqu kullu çê? Yufraqu kullu emrin hekîm. Û ev e kewnê Xwedê ye û teserrufa Xwedê Teala teserrufê çi dodiket? Kewnî dodiketin hilbijîrîtin hekî me gotî mirova xêr xêrtir dobnêt yan erdî xêrtir dobnêt yan zemanî xêrtir dobnêt yeteserrefu fîhî bi hikmetîhî we bi çê? We bi edlîhî. Belê dest xweş doktor. Çêdibîtin ev bijîn gumanê tenê gelek li we her ew bin. Bi nav rûşenbîr û bijîn hind şarazê zimanê erebî de nebîtin û dihên xwe diyar ken an. Ev e sebebê wê hindê ye yanî mişkîla mezin ev e yanî hêviya min ew e nesîheta min jî ew e bo hemû kesekî yekî tê ser Quranê û suneta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem vê di axiftinekê biketin hekê şaraza nebîtin li zimanê erebî يعني المدلولات يعني كلماتا معاني كلماتا بلا خلي ندتن يعني حقيقت شو كدي كبي تگشنت چدا تگشنت خلد دا و نصيحة گودیکه بله. هر کسی که دوید به قرآن تیبگی تب درستی نابید قرآن فصل کتل تگشنو پیغمبری صلی الله علیه و سلم چونکە پێغەمبەر صلی اللە علیە وسلم خود تعالی ڤرێ کردی وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم مهمه اساسی یا پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم بلاغ المبینه فخود تعالی یدا اف پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم کدی چاوە قرآن تفسیر کرد بگوتنێت خو و بچێ و بکریارێت خو صلی الله علیه وسلم. دکتور ام بژین بو تاکی بسلمانش وقتی گول مثلا وان گمانو بی تایبەتی ئەفریقا بژین سوشیال میدیا بلا زیبزی بژین گومانê li dev xwe ew neketin yan bila bersivê bigerîtin çunkî ev îhtimal ew nezanît ku ev ê henê yê şarezayê lûxetê zimanî ye erebî ye yan ne heta dîma ye. Mişkîla me em hindek kesan pê muceb în. Belê. Fe wextê em pê muceb bûyîn şexsê wî muceb bûyîn bi axiftinê wî terîqet axiftina wî muceb bûyîn her tiştekî bijî di guhê xwe deyne. Subhanallah ka Seyda Şêrwan li Quranê Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellemê hatiye hişyar kirine vel vî meselê. Behsî cûre hindek kes wê kirî ku binafiqê hatine gêran vî serdemê fermûyî ve î yeqûlû tesme' li qewlihim keennehum xuşubun musennede. Wextî tox bin hin ciwan tox bin hind him serûber tox bin rêk tox bin lêk diden axiftinê şîrîn dikin ber dilê muqabilî mecbûr diket ku çi biket ku guhê xwe bidetê. Rêk ku însanekî te kerem kirî hemû tiştekî ewelen nasîheta min ew e yê beramberî te wextê axift mutlaqen tu axiftina wî 100% lê welnegire ku ev e kelameke qet'î ye û çi xeletî tê de nîne. Heskî kî bît ya duyê tu bi xwe li bersiva heqîqî bigere pisyara zana û şareza û ev ê pispor bin vê meseleyê. Ya sêyê wellahî ve bîllahî tîla ew ê nêzîkî Xwedê bîtin bi kirina xêra û nivêja Xwedê Teala başî û xerabiyê dibû lêk cuda ketin. În tettequllahe yec'al lekum furqana. Belê. Belê doktor em bînin ser pisyarek û dî şev wextê dest pê diketin şev bijîn bangê mexreb dest pê diket heta bangê spêdê. Belê. Û çunkî em ê li ser erdê û kura erdê ye yê bijîn ya xira û girovir e. Belê. Bîtin nik me şev bîtin nik cihekî dîke roj bît yan em daxilî bijîn 27ê Remezanê bîn ew daxilî 28ê bin yan taze daxilî 26ê bin em pêşwan bîn. Belê. Li vêre ev şeva Leyletul Qedr ku gelek bijîn fermûdaş de hatiye behskirin û gelek zanaş yê behskirî ku ecwayê di vê şevê di aram in yanî belê gelek wesfê di vê şevê jî hatine kirin. Em dê çawa zanîn meselen ku ew şeva em tê de ew şev e yanî ew şeva ku ew çine tê de dê ew şev bîtin. Pêş de pêş de şev şev rojî ji tabiî çi ye? Divê em vê tê bigehin. Rojî ji tabiî şevê ye. Belê. Yanî wextê me gotî Leyletul Qedr yanî bi yewmîha. Diger roja wê ya pîroz e. Ne ber şevtinê ya çi ye ya pîroz e. Fe qediye ku tu mesela bijî hindek cihê şev e û hindek cihê roja wê ye, roja wê ye. Ev e divê gumanê raketin. Bû çunke li hedîsa Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem fermût her Quran jî fermût hiye heta matla'il çi? Matla'il fecr. Matla'il fecr, tulu'il fecr Fecr jî daxil tibît. Destpêka rojê jî daxilî çi bît daxilî wê şevê bî her wekî muheqiqê ulemayê me behsî vê dikin. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsî elametê rojê diket evê ku delaletê dide ser şevê. Bijîtin roj wextê derdikevîtin ya wê şevê dê derkevî leyse leha şua şua bû niye. Feyden heta ew roj jî tabiî çi ye? Tabiî şevê ye. Ev yanî lolî me lolî me Quranê jî roj tabiî çi ye? Roj tabiî şevê ye. Feîden heke şevê xeyriyeta xwe hebît, rojê jî dê xeyriyeta xwe hebîtin. Cuz cuz eczaê şev û roja. Fe nisbet vê hindê ye yanî qediya ku bêjin mesela hindek cihê ya roja wê ye hindek cihê ya şeva wê em dê bêjin şev û rojê Leyletul Qedr Xêra Leyletul Qedrê înşallah bi izna Rabbil Alemin. Ber vê çendê nasihetê me bo bisilmanan ev e wextê şeva Leyletul Qedr sax kireve roja wê ji giringiyê bidenê pîroz rabigirin. Çunke ew roj tabiî çi ye? Tabiî wê şevê ye. Lewma li Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme dihêt exîrê îtîkaf dikir mizgeftê de şev û rojê tu wê. Belê. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem şev û rojên dehêt exîrî et mala mizgefta xwe de îtîkafa kirî. Et mizgefta xwe de ne bes şeva îtîkafa kirî. Doktor em dê dumayek bijîn pisyara ku bijîn wek gumanek dirust bibîtin bo tokê bisilman dikin û paşî dêna ser xêroyê şevekî kurdî. Ev biçûna henî şiyayî ku mesela hindek zana dibêjin şeva Leyletul Qedr dehê dumahîkê de û diketa daye û her şev bijîn çîte şevekê de mesela ev sala 21 bît sala bêt bît 25 bît yan 27 bît ev çenda henî çend diya ber aqle mesela ku guhrîm kevîte tê de. Belê ev qise heqîqet cihê pisyareka kevn e. Belê. Û zanayên me jî ser axiftîn. Heke em vê şevê bigerîn bes ew şeve ewa ku Quran berwên dî şev pîroz e ku bes ku Quran ya tê de nazil bûyî bes ku Quran ya tê de nazil bûyî em dibêjin weke weke eve şeveke gorankarî tê de nayête kirin. Waniye mesela. Bes çunke me gotî fîha yufrequ çê kulu emrîn hekîm. Lêre zorbey zanayet me her wekî İmamê Newewî rehmeta Xwedê lê bîtin li şerha Sahîha Muslîmî kerem diketin cumhurul ulema enneha sabite. Şeveka çi ye? Şeveka mueyyene. Nayê te çi? Nayê te goran. Ve cumhurê ulema digel vê hindê dane ku şeveka mueyyene. Şeva 21 ye, 23 ye, 25 ye, 24 ye, 27 ye. Û cumhurê ulema ser vê hindê ku şeva çi ye? Ku şeva 27 ye. Hindek zanayê dîke dibêjin ev şeve di dehêt exîrî de çi diket? Dizivriyet. Belê. Bi zivrandina çi? Bi zivrandina heyvê. Bes ya pesend ew ew ku reyo kê reyo zanayê ulemayê ser ku ev şeve şeveka destnîşan kiriye ya thabit e êkî şevên dehêt exîrî ne ku Baro pitirê kî şeve doktor bû çon bû kî şevê çin? Xwedî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem teîn nekiriye. Belê. Hindek rîwayet, hindek hedîsê totîn yanî axiftina ser kirî ku 21 e, hindek axiftina ser kirî ku 23 e heseb rîwayeta rawî hindek axiftinê totîn ku şeva çendê şeva 27 ye. Ev xwe zana ulema dibêjin dehêt exîrî her deh ercan e her yar yekî li wan da. Heke deha da nebît keta. Heke te pêçî nebît deha ketê tu wê. 21 û 23 û 25 û 27 û 29. Heke te ket pêçê nebin ercayê tu wê 21 û 23 û 27 e. Heke te pêçê nebît 21 û 23 û 27 ya li xwe re ercatir 27 e. Ya li xwe re ercatir 27 e ve cumhurê ulemayê we gotî û ser vê reyê çûyîn û welew ew me pê dirust ew e ku her deh şev çê deh şev bêne girtin ku çawa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tetbîq kirî em ê ji wê wî şikleyî lê bigerîn û wî şêweyî dest xwe vebêxîn înşallah. Belê doktor destê te dixweş me dêne li ser hindê xêra vê şevê her dîsan bijîn evê şeva hinê em çawa sax bikeyne ve taybetî ev şevê ku mayî. Belê ewlen ez bêjime xwişk û birayê xwe evê ku hayl me hey. Ez bêjime ev şeve şeva ku geleka pîroz e. Xwedê Teala digerîn ku me û wan bêxte di vê şevê de li me qebûl biket înşallah gel hungo. Şeveka pîroz e Xwedê Teala Qur'ana xwe de axiftina xwe de suretek derheqê vê şevê de ya danayî û çend ayetekî dîke ji de behsê vê şevê ya kirî. Ev şeve şeva navê wê şevil qed leyletul qedr e leyletul الليلة المباركة إنا أنزلناه في ليلة مباركة خدت على جيرا يكون شبكة وشيا يا مباركة يا بيروزة ليلة البراءة ليلة الصكة أو شفا أو شفا أو شفا كو پیغمبر تا عليه الصلاة والسلام پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام أي إيمان دار أي بسلمان أحيا ليله وأيقظ أهله وشد مئزره شبت خود ساخ کردیم و بطاعت خود تعالی عیال خود را کردی و بو طاعتی و بو عبادتی و بو ملچکیه و یخودی اخستی هر تشتکی کوی مجید کتن الچه الخير و خيرات دوی شوی و طاعتی وی وی شوی صلی الله علیه و سلم او او شوی وکو پیغمبر صلی الله علیه و سلم اعتکاف تیدا کردی صحابت پیغمبر صلی الله علیه و سلم لیگریاین صحابت پیغمبری وقت خدای راضی بن خدا الخرابیتن و بسیار بزوری زوری الپیغمبری و تکر صلی الله علیه و سلم شف او کو بین طاعتی و عبادتی بکم. فالشبك بيت كو خدت الله بفرموتن خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. حقيقة بيتي فيها سرما أم هر تشتكي. أولا. Min gelek cara qisa kirî. Ewelen çitof Xwedê qedr û rêz li vê şevê dane tu şilê dabinê. Hişyar bî, hişyar bî, hişyar bî. Di vê şevê de karekî bike yê neşiyaw ku Xwedê pê razî nebît. Gunehekê di vê şevê de bikî. Çunke ev şeve şeveka pîroz e. Heke Xwedê qedir lê dana tu yê tu ji qedir lê dabinî. Heke te pêçewanî wê hindê. Te bêrêziyek kir, te gunehek kir, yanî te rêz û hurmet li vê şevê de nedana. Fe îden heke însan bes hevê niyetê helgirî dilê xwe de ku ez di vê şevê de çi gunehan nakim. Belê. Bi xêra şeva Leyletul Qedirê wê te nivîsîn. Her bes du yanî ew îbadetê pêxemberî kirin sallallahu aleyhi ve sellem qiyame. Belê doktor em çi îbadet di vê şevê de? Qiyame. Şev nivêjî, Quran xwendine, zikre, xêr û xêrat in. Çunke sahabeyê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tebûn. Di vê şevê de emelê xwe yê kiriye wê hindê ku xêr û xêrat di vê şevê de bikin. Sedaqat in, belavkirina sedaqata ye, birrul walîdeyn e, îş'arul ehle bil mehebbe wel wud, siletul rehme, ziyaretul merîze, her karekê Xwedê Teala pê razî. Her karekê Ya taybet di vê şevê de îtîkafet mizgeftê de. Ku pêxemberî kirî sallallahu aleyhi ve sellem. Doktor ev te emoje pê dayî yanî merce em hemiya bikeyn heta xêra şevê digehî te me yan Nexêr, ku me çend pê çêd bîtin van îbadetê tenê bikeyn. Ez nabêjim ku me çend pê çêd bîtin ez bêjim ez bêjim cûrê îbadetî. Belê. Tu pitir xira zanî çi îbadet pitirî hemû îbadetekî karîgeriyê dilê te de diket û te pitir nizîkî Xwedê diket. Tu zanî ku dê kî îbadet pitirî xira şiyawe digel te û guncaye digel te. Erê dewlemendî ez ê bêjimê dewlemendî meselen di vê şevê de di dilê wî bi çi aram bît. Dê çi sof şiarî ket pitir yê nizîkî Xwedê dibît. Qenaeta min biçî dibêj te yetîmekî tu aîdî min. Taybetî bû evro doktor. Taybetî bû evro bû ves'ê berteng tu aîdî min hemû ve. Şer wî dayikê yetîmekî bihiştê îcarê de bît min tu li îcarê xilas kirî. Xwînokekê keçkerê bo te çêkem. Mizgîniyekê bide tê. Were dest bavê. Yanî dewleme divê hindê pitir xwe nêzîkî Xwedê ketin. Pitir di îxlasa xwe sidqa xwe bo Rebbil Alemînî diyar ketin. Yê hey meselen pê çênavê divê hindê biket. Waniye? Di rabîtin Xwedê alê gotî qiyamê bike. Quranê bixwîne. Waniye? Birrul walîdeyn bila te bît. Yê pê çênavê di qiyamê jiket. Yê pîr e, yê zeîf e, yê lewaz e, yê bêtaqet e. Yan afret e, neşêtin nivêjê biket, neşêt Quranê bixwînît. Ê zikrê Xwedê li wêrê. Estağfirullah, subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Duaya li wêrê. Allahümme inneke afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ku pîroztirîn duaya li vê şevê de tê tekirin. İnsan xwe milçekî emrê Xwedê ket. Feîden dîf taqetê xwe, dîf şiyanê xwe, dîf wî cûrê ew ê ku pitir tu şiûrê pê dikey, te nêzîkî Xwedê diket. Bi hiş fedlê Xwedê ye ku îbadet yê çi lê kirîn, yê cûra cûr kirîn, bi xwe tirewên dît da her kesek Bi cûrê îbadetekî xwe nêzîkî çi biket? Nêzîkî Xwedê biket. Lewma ji gelek kesê tu hatîne lê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem her hadîsekê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem new'a emelekî gotiye. Eyyul e'malî efdal. Yekî gotiye yekî birrul walideyn. Yê gotiye yekî dike cihadun fî sebîlillah. Yê gotiye yekî dike es-salatu fî wextiha. Çunke Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yê beramberî xwe yê vexwandî ku dê çi cûre îbadet Pitir dê karîgeriyê wî da ketin jiyanê. Belê doktor em dûmahîk pisyara xwe rastê cenabê te bikin. Pisyareka fiqhî ye taybetî bo bijîn dayik û xwişkê di me ku wan bijîn ziviroka heyvaneya hey dewre şehrî ye. Eger ew di vê dewreya şehrî de bin, ziviroka heyvane de bin, ew dê çawa serederiyê bişên gel vê şevê bikin û ku bijîn xêr û bêrê di vê şevê henê bêbehr nebin û çi bijîn îbadetek tê de bikin. Belê. Yek ew dibêjine xwişk û xwişkê xwe bêjinê bongo dirist yeng bişne mizgeftê heke vê haletê de bin. Çunke naçê bît. Ruxseta hey. Ve du ya duyê Dayika me Ayşe razî bîna Xwedê lê bîtin pisyara pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem. Subhanallah yani eve ne sudfe ye eve teqdîra Xwedê ye boçî afretek dê pêsyara pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem. Heke bizanim çi şevek şeva Leyletul Qedr ez çi tê de bikim. Yan çi tê de bêjim. Qûlî Allahümme inneke afûwun tuhibbul afwa fa'fu annî. Feîden dua. Ez bêjim baştirîn taet ku xwişkên me di vê şevê de bikin heke neşê nivêja bikin û Quranê bixwînin ew e duayê bikin. Muxul îbade ye. Eslul îbade ye dua. Yanî destê xwe bilind bikin bi Xwedê û ew hîviyê te hîn bilind bikin, ew gazindê te hîn ji bikin, ew xemê te hîn bi çavê te pir rontik daxwaza lêborînê bikin, daxwaza texsîrê bikin, daxwaza bereketê bikin. Fe îbadet Îbadet, îbadet di vê şevê de. Derece du, zikrê Rebbil Alemînê. Yanî ezkar. Ez karê heyn yê mesa yê şevê خاصة سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. وقت باشي باستغفار وبالأسحار هم يستغفرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. فإذا سيد الاستغفار اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعدك. هر ذكرك تتسر زماني. دستت. صجر لا اله الا الله زاجر لا اله الا الله. نو بجيت حديث پیغمبر صلی الله علیه و سلم کسی صجر بجي لا اله الا الله وحده لا شريك له. ده خیر بین نویسین و ده گناه دوی ده هنا وراندن و ده درجه ده بلند بیتن و هر وکی چهار عبدی شید آزا کرین و کسی که لوی وکوی کاری که باش نکره الا ای که وکوی بکت و پتر بکت. يعني خير لكم من انفاق الذهب والفضة. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموتن. ذكرك ألا أنبئكم بأرفع بأزكى أعمالكم وأرفع عند مليككم. نشان گفتم کدی خر عمل خراب پاکشتری خراب بهرتر و خراب قیمت لالی خدای هنگو ملیکی هنگو کیه؟ قلت بلى يا رسول الله. قال ذكر الله. دي ذكر خدای. او بونگو خیرتر بلاف کرنا زیر روزی و او بونگو خیرتر الجهاد طریقه چه؟ طریقه خودت آردا. سه هر خدمت و مال خوب کن فإنية عبادتي. عیال خو خربکت و چه رو که بود بجید نصیحت که بکت بسی پیغمبری بکت صلی الله علیه بسی چه رو که بکتن کو مفاته دا بیتن. ویان و محبتی بخیر نافی مال دا. و نکت بی دنگ بلندی و شر و شقاق بشه بداد به مال دا درز بون. آخر عبادتن. بله. بله دکتر خودش راضی بیتن. خود خدا مزون بکت انشالله. هم سپاسیاتت که این کوتا دمش بوری دا اندک خلکی دیش کتود گلمه دا بی مدام تگر. انشالله. خدا اجر تمازن که انشالله. بله گهدارت زید عزیز ام هاتینا دومایی که و خلکش حتی دلیل کدی و رمضان کدی تی هندک بابت اندیکه انشالله بمین شاد و بختور.